Inagan ti Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesucristo bugbugtong anak na ken apo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus na taykat na itanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit kat situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay nga mangkum kadagiti bibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak met ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, gadanto met panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumati pagkaryam matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat tayong kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryo ang taypan panunutan, isa dagiti misteryo ang nagloryaan. Katu muna, agungar ni Jesus kadagiti natay. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigitami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigiti amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rigiti amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol.
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot dyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot dyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na po Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot dyan mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas damit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mami na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti may kadwa na gloria na misteryo umuli na Jesus sa dilangit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakim mo dito dagakas sa dilangit. Itden kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manukot ti sulisog, isala ka na kutami adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin na babae, ng gasatan met timbunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka, sikati ng gasatan ka dagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ang nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti pumanekas tanto metag nanayon nga awan tinggana, O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa dinfierno.
Ituron mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti maikatlo na gloria na misteryo, umulog ti Espiritu Santo kada kita apostoles agraman kinapot Santa Maria. Amami, nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam kiti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kante Anak, kante Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam na iti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Ituron mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti may kapat ana glorian, misteryo mayuri na po Santa Maria sa dilangit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo diti dagakas sa dilangit. Itden kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol nga akas met pamakawan. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamketan nga dakas. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Ave Maria, napno ko ti grasya ni Apo Diyos ti andaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya ni Apo Diyos ti andaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang nagbasol, itaken ton oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti andaken ka.
Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Hapo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Hapo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kas tanto may tagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbaso mi, ispala na kang tapuy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrot at makasapul unay ti kasim. Ti may kalimakin maudi ang naglorya na misteryo. Mabalangatan na po Santa Maria, akas rena ti langit kendaga. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, domteng kumatipagariam matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae
Nain kasatan matibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na hapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na hapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na hapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbason mi, ispalan na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Salve Regna, inati kaasi, biag sangit ken inanamami, salve si katikaragan mi, da kami ang pagtalaw anak na Eva, agpakpakasikang ken ka sumasanet, ngagsangsangit diti daga pagluluan. Ala ko makatalit mi, talyo mo kadagitang matam amanang nga asi, ket intun malpas dito pamagtalaw, ipakitam to kada kami Jesus, a bendito ang bunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, unasambit a Birhen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon at Diyos. Tapno maikari kami kadagitin kari ni Apo mi Jesucristo, anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay kayong panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingunutan kami, katigungunatag na nayon, apanakaisalakan. Ipay mo kadwa po, nga babayan ti panagpanpanunot ni, kadigiti misteryo na santuan unay nga rosaryo, na po Virgen Santa Maria. Tuladan mi ti ginaunda, ket magunut mi ti inkarida. Gapumatlan kan Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo na po Diyos, tinaganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen.
Pudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo nga ikararagan, iti dati na Santon Amisa, ti panagwayaway, ti kararwa dagiti minatay tayo, ni Aurora Claudio, Juan Claudio. Basta pwede iti daddo mga minatay, nga mga idawaw dawat ti panay kararag kadakwada. Kagabsat bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, tap nadapan na kaikari tayo, makiranod, kadagiti na Santuan a misteryo. Sikaan na ibaon, tap napaimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tap na ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw, iti makanlawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin, kat agnanayon a Diyos, tordan mi ti mangawag ken ka iti Ama, buklem ko matiunag ti puso mi, ti umiso a panagnake mong akas anak mo, iti kasta maragpat minto ti tawiden mi nga inkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Ezekiel. Siak, Ezekiel, nagkikung impukaw ti Diyos, umay kayo, da kayo anadutukan amang dusa iti syudad, itugot yu dagiti igam yu. Dagos arimuar ti inem alalaki, iti akin ruwarang akin amyanan arwangan ti templo. Adda igam ti tunggal maysa, kadwa dati maysa a tao a nakakawes iti linen, ken nakasalikad iti pagsurat. Napandaamin nagtakder iti asideg ti altar a bronze. Kalpasan na, nagpangato ti makapurar alawag, ang mangipakita ti kaadda ti Diyos ti Israel, manipod kadagiti nagpayak nga animal, ang nagsaadan na, ket nagdiso iti pagserkan ti templo. Pinukawan ti Apo ti tao ang nakakawes iti linen. Kinunana, sursurem ti syudad ti Jerusalem, ket marka ang timuging dagiti agasog, ken mariribukan, gapu iti amin ang makaparurod ngam araramid iti syudad. Nang nagkumet ako nan ti Diyos kadagiti daduma alalaki, surutan yung agsursur iti syudad, ket agpapatay kayo, awan ispalen nyo, awan kaasyan nyo. Patayin nyo dagiti lalakay, babbaro, babbalasang, igna ken ubbing, hindi yu sagsagiden dagiti addamar katimuging na. Irugayo diti tuy templo. Iti kasta, rinugyanda ti nagpapatay, ket inunada dagiti papangulong at taktakder iti templo. Kinuna ti Diyos kadakwada, tulawan nyo ti templo, punwen nyo ti paraangan kadagiti bangkay. Rugyan yun. Ngarod, rinugyan dat agpapatay iti syudad. Kalpasan na, pimanaw ti makapurar alawag, anang ipakita iti kadati Apo iti pagserkan ti templo, ket napan iti ngatuen dagiti animal. Inukrad dagiti animal dagiti payakda, ket nagtayabdang imadayo iti daga. Nakitak ida apimanaw, ket kimuyog dagiti pilid. Nagsardeng dabasit iti akindaya arwangan ti templo, ket adda iti ngatuen ti makapurar alawag. Nailasin ko adagiti metlang animal, tinakitak idi itiga, igit ti karayan kebar, bayat ti panangawit da iti Diyos ti Israel, as itutugaw iti trono na. Adda upat arupa,
ken upat apayak ti tunggal maysa kadakwada. Adda kas laima ti tao iti baba ti tunggal payakda. Umasping dagiti rupa da kadagiti rupa dagiti nakitak idi iti parmatak iti igit ti karayan kebar. Pasango ti turong ti tunggal animal. Ti sao ti apo. Ti dayag ti apo ring bawan na ti langit. Idaydayaw yu ti apo da kayong adipen na. Idaydayaw yu tinagan ti apo. Madaydayaw kuma tinagan na. Itaken iti agnanayon nga awan inggana. Manipud daya agingga iti laod. Maidaydayaw tinagan ti apo. Iturayan ti apo ti amin a nasyon, ket ti dayag na ringbawan na ti langit. Iti langit ken iti daga, awan ti kas iti apo a Diyos tayo. Nupay agnaed iti nangato a diso, tanawagan na ti tarangatang ken iti daga. Dagiti sawamaka itetiag na nayon na biyag. Ti apod na kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na no makabasol ken kanikabsat mo in kakenkuan na kit ibagam ti basol na ngam aramidem daytoy no dudua kayo. No dumngeg ken ka napasublimon ni kabsat mo ngem no di na ka ikaskaso mangikuyog ka iti maysa wenno dua akaduam tapno kas na ilanad iti nasantuan a surat mapatalgedan ti amin a pammabasol babaen ti pammaneknek ti dua wenno tallo a saksi ngem no di na denggen ida ngem no di na dinggen ida ipakaamom iti iglesia ket no di na lata dinggen ti iglesia ibilang munday ta akabsat akas may sa agang gannaet wenno agsingsingir iti buis ibagak ngarod kada kayo ti anyaman nga iparit yo ditoy daga may parit tumet ijay langit ket ti anyaman nga ipalubos yo ditoy daga may palubos tumet ijay langit adda pay ibagak kada kayo. No pagnunumuan ti dua kada kayo ditoy daga ti anyaman adawatin nyo itedto kada kayo ni amayo sa dilangit tano sa dino ti ayan ti dua wenno tallo nga aguummong gapo itinagan ko adda ak kadakwada sadyay. Ti ebanghelyo ti apo. Daytoy ti pateg ti pateg ti konpesar. Ditay haan nga pulos nga maawatan dagiti dadduma kakabsat tayo iti sabali a pamati na kunada idirektamon tag konpesaren ni Apo Dios apay nga tao ti pangibagaam kunana dayay apay nga tao ti pangibagaam dito ti bagbagana nga ti pamakawan nanya ti palubusam kunana palubusam dito'y daga nanya palubusan nyo, mapalubusan mo sa dilangit. Dahil ta imbaga pa nga direkta ni Apo Jesus kin ni Pedro. Idi kunanan nga above this rock I will build my church. Nya matiparit mo dito yung daga maiparit ni pampalubusan. Kanakaraman ijay ti pamakawan. Kalakan niya tayo pamakawan na karaman kanya tayo ti nakaraman datoy sakramento oray kanya tayo oray ti ay practical nga biyag mai-apply mo ila daytoy nagswitik ko matimay sa kanya yo may kinakimisa dinadail mo na nagistorya kan diyan mo nagapgapon ti istorya mo kaham mga usto napasaktan ni kabsa mo agkonfesar ka nga ron apo pakawanen nak ta nakabasol ako ibagam kini Apo Dios nga mahaan kayo nga makapagkapyan no hang ka nga umasideg nga pakawanen nak apay pa lang ibagam nga agpakawang ka kanya na di ka pa ibaga kini Apo Dios nga pakawanen nak apo na
mo, kasjay. Tapno, pakawanan na kumare, na timod na naibagbaga ko. Hindi nga uri TV, practical nga biyag tayo. Haan nga, jay, kung kunada ka, apay, direkta mo na, apay, masapon. Haan nga mabalin. Kala ko mamot, kunana. Apay nga masapon pa lang, agkonpisarak, itipadi. Adang ministry nga rod, day, tayo so mangidalan. Kano kumamo no nalaing ka no, nagsakit ka na ka, check up mo tabagbagi mo na ang gumatang ti agas mo na apay nga masapon mo doktor iso na nga ron ti mangibaga no anya ti rumbeng anya ti mang check up kanya anya ti hindi ka pa laki gumatang ti sa garapon nga agas anta tumari mo dali ka maungkel nga darda apay digiti kung kunan na nga dito ministry nga ron dayay ken pinalubusan na dayto tao na so nagpindas dayay kunana panagpipinakawan tapta dayto panagpipinakawan ti umo nga aramidan kunana toy no, nakabasol ni kabsa mo yung kapay no saan mangikuyog ka tidwa nga mga panaknak may kuyog ka latati kuanahan na pay lang awatin dito pamakawan ay ka nyanagan ibilang mo nakabusor dayay nada pamakawan dayay makabas dayay mapakabasulan siya anugot mo't nga mamakawan tano saan maibilang mo laeng dayta nga ilyan ko na natin maibilang ganggan na unag singsingir tapaya ko na naman dati man noon-unag nga parte na iba ang anyaman nga iparit yo dito dagak maiparit tumet no anyaman ti pagtulagan ti dua panagkararag panagpinnakawan panagdanggay napatpatig din di jag may maysa so ti kunan nato yun no pagnunumuan ti dua kanyaman adawatin nyo itidto kada kayo ni amak sa dilangit hindi jay inya naganan community prayer hindi jay panagkararag nalakat ang kararag may maysa kuna tayo madaman rason tayo na nga uri kadyak makimismisa agkarkararag akmet imbaga naman dito yan na may mayat lata di jay kas may sa agimong dua wano talong agkararag na may mayat lata di pagdadanggayan pagtitinulungan di jay lata ti inyanagan idardarirag na apay nga imbaga na nga mismo no sa dino ti ayan ti dua wano talong ago umong gapo tinagan ko adda ag kadakwada sa jay apay nga nga ibaga di jay may masa di jay nga agkarkararag nga may maysa adda personal ibagpagan mabalin di napatag ati personal nga kararag nga may pagpaganat-gat na dayay duwa no talo di community di may nga gimong adda akto sa jay ko na pasigurado paganat-gat ni Apo Diyos dayay iso na pintas lata ati panagtitipon na pintas lata ati community prayer ti Diyos berberukan na lata ti puso dagiti naayat nga agsubli king kuana kala ko madya konfesar mga tilabang kajay personal wano dayay ado ti matartari gagayan ng dayay panagbabawi ken pamakawan nang runa na sika nakabasulan da nagberberoken na latamo dayay effort tayo nga makidanggay makikaysa nga agkararag tadenggen na nga rod dayay kararag tayo dahi tatiki naman nagayat ti Diyos kada tayo so nga da tayo napinpintas latano si kakararag si tatalag iti Diyos.
Makasuro-suro nga ron. Pinadamida naurnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo kindag iti adaton tayo makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatom kadag ito'y daton nga iroknoy ti iglesyam, si kamot laeng tinangted kadakwada, pagbalinam ko maida pa kaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ay yo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios tay dinto asaan mo masapol ti panagdayaw minupay kasta impaay mo so balitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam nagpaida ngam agpaida pa kaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi iso nga itantanok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. A Dios dagiti amin na parswa ti langit ken daga apno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti apo hosana. Pudno unay apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod tay paayo mo tay espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem kati paayo mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami ngad daditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat nga pimmosayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo pagkakitaan daken ka iti rupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami.
Aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat magiranod kamto, ken nainggasa na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanok, ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Gintay umararaw, iti Ama ket lualwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti da. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw migat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, gan iti yaay Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, san kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko ana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin. Hadtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari o may kakanyak, ti may salaeng asa mapaimbag tontoy kararuang. Kumararag tayo.
Apo ipaay mo kadi, tapakaisalakanan mi dahi ti panakiranod mi kadagiti sakramentom, kat patalgadan na ti pamati mi. Kapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santuan amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.